Mu gisagara ca Bujumbura habandanya kwibonekeza uruja n'uruza rw'abana bo mw'ibarabara, mu gihe leta iboneka umengo ico kibazo yaragihagurukiye, na cane cane mu gushiraho ibigo vyo kwegeranyirizamwo abo bana, nk'ikigo kiri kw'i Jabe canke ibindi bigo biri hagati mu gihugu. Nubwo biruko, ibitigiri vy'abo bana bibandanya kwibonekeza mu mabarabara agize igisagara. Abo bana ubabonye mw'ibarabara uterwa ikigongwe n'ubuzima bubi babayemwo. Muri iki gihe c'imvura, abo bana batagira aho bugama baranyagirwa, hagaca hiyongerako n'imbeho nyinshi. Uwo bita Ntawumpfungiye ntiyoba yihenze, kuko iyo batagize ivyago vy'imvura, izuba niryo ribamerera nabi, aha ntawo kwibagira kandi inzara n'inyota bibicira mw'ayo mabarabara. Muri bo harimwo abana b'abigeme ataworeka kwibaza ku bibashikira mw'ijoro, harimwo gushurashuzwa eka n'ayandi mabi atandukanye. Kazoza k'abo bana gateye amakenga, kuko benshi muri abo ufatiye ku buzima bariko barakuriramwo, ariho hashobora kuzovamwo abaja muri ya migwi y'iterabwoba canke ubundi buryo bwo guhungabanya umutekano w'igihugu n'uw'abanyagihugu muri rusangi, kuko n'ubu abo bana bavugwa mu busuma butandukanye bukorerwa abanyagihugu mu mabarabara atandukanye y'igisagara ca Bujumbura. Leta irakwiriye kwitaho bikwiriye ikibazo c'abo bana, kuko twisunze inkuru yanditswe n'ikinyamakuru Burundi Echo, biboneka neza ko n'abana bitwa ko begeranirije hamwe mu kigo kiri muri komine Mishiha y'intara ya Cankuzo babayeho ubuzima bugoye cane.